Tratorista sira la tama servisu kuaze fulan neen ona, tanba la hetan vensimentu. Deputadu Saul Salvador levanta asuntu ne'e iha plenária segunda-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál, hafoin halo fiskalizasaun iha munisípiu balun. Reprezentante povu ne'e dehan, maske governu koloka ona orsamentu ho montante boot ba Ministériu Agrikultura, Peska no Pekuária no Floresta, maibé realidade labele rezolve problema ne'ebé traballadór sira hasoru iha baze. Ministériu apoiu tratór lubuk ida, nusá mak labele fila. Entaun sira hato'o dehan hanesan ne'e, tratór iha, mas tratorista mak la iha. Tanba sira la tama servisu kuaze fulan neen ona. I problema ne'e tanba la selu saláriu ba tratorista sira. Entaun ha'u liga kedas ba diretór agrikultura iha munisípiu ninian, nia dehan loos duni, agora daudaun ka tratorista lubuk ida ke la tama, tanba liga ho sira-nia vensimentu. Ne'ebé ha'u husu, preokupasaun ida-ne'e importante tanba ita hakarak hasa'e kuantidade produsaun, kuandu agrikultór sira, liuliu natar-na'in sira, no mós to'os-na'in sira kuandu la halo to'os ho natar, ida mehi ida ita atu hasa'e kuantidade produsaun rai-laran ne'e, ha'u hanoin ita mehi de'it. Pois, ita mós koloka orsamentu boot ba Ministériu Agrikultura, maibé saláriu de'it mós ita labele rezolve. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u fó hanoin nafatin ba ministériu, oinsá mak bele rezolve tinan ida-ne'e. Para tinan oin ne'e ita bele duni ona tarjetu katak produsaun tinan ida-ne'e bele dala rua ou dala tolu, ne'e normalmente, karik apoiu hirak ne'e to'o ba natar-na'in ho agrikultór sira. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa dehan, detallu kona-ba pontu no situasaun investimentu setór agrikultura nian, ne'e mai husi polítika orsamentu nonu governu nian, ne'ebé envolve prezidente autoridade munisípiu sira, administradór postu, inklui xefe suku sira ne'ebé ativu tebes iha mandatu ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.